Biag wenno Patay. Ti napalabas, agsarsarita da Pitong ken Michael, ta agpadada a saan a makaturog. Ay-ayan ni Michael ti kasasaadda iti pasdek, gapu ta nalablabes pay ngem balud ti kayariganda. Agap-apda iti karton ken agulesda iti karton no kasta a maturogda. Pinagpili met ni Maskay dagiti balud no asino ti kayatda a boss, ket ad-adu ti napan ken ni Ansot. Idinto ta lima laeng ti nagbati a mayat kenkuana. Gapu ta indirdir-i dagiti balud ti nagan ni Ansot, nakapungtot ni Maskay ket nagpaputok. Natamaan ti maysa a balud ket natay. Binilin ni Maskay ni Ansot a tulonganna daytoy a mapan mangibelleng iti bangkay, ngem nagkedked. Isu a dagiti lima a balud nga agtamed kenkuana ti inayabanna. Nakuna met ni Pitong nga amangan no madaksan ni Ansot gapu ta saan a nagtungpal ken ni Maskay. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Amangan no dakeska ken ni Big Boss, ta dika nagtungpal ken ni Maskay, Boss Ansot. Ken kanayonmo a kontraen. Saan a gumura kaniak ni Big Boss. Gapu ta awan ti madi nga aramidko. Ken awan ti diak tinungpal nga imbagana. Boss Ansot. Boss. Ay. Diak ammo no ania met ti pagbanaganyo ditoy pasdek, Pitong. Basta ti makunak, agtungpalkayo iti aniaman nga ibilin ni Big Boss tapno saankayo a masaktan. Boss Ansot. Wen, Pitong, mas dakdakes pay ti pagtungpalanyo no ni Big Boss ti sukirenyo. No kasano ti kinaulpit ni Maskay, nakarkaro pay ti kinaulpit ni Big Boss. Ansot, ayan ni Maskay? Rimmuarda, Big Boss. Kaduana dagiti lima nga agtamed kenkuana. Ania? Intulokna a rimmuar iti pasdek dagiti balud? Wen, Big Boss. Nagpatulong tapno ibellengda ti maysa a bangkay. Bangkay? Pinaltoganna ti maysa a balud ket natay. Kasta? Saanda pay a simmangpet, Big Boss. Nabayagda. Big Boss! Oh. Maskay, nasayaat ta addakan. Adda awag kaniak, ket adda manen maangay a palaban inton Sabado. Kasta kadi, Big Boss? Isu nga ita pay laeng, pagsanayenyo a naimbag dagiti balud, ket mangpilikayo iti kalaingan a makilaban. Wen, Big Boss, ita met laeng, innak bagaan dagiti balud. Ket sika met, Ansot. Big Boss. Inka mangisagana iti makan. Mabisinak. Wen, Big Boss. Ken kayatko ti uminum iti arak. Isu nga unaem ti arak ken pulutan a yeg ditoy salas. Wen, Big Boss. Sige, ta innakon iti kusina. Ay, awanen. Naturay ita ni Maskay. Uray ania ti ar-aramidenna, awan bibiang ni Big Boss. Baliktad itan. No idi, ket siak ti talkenna. Saan itan, ta ni metten Maskay ti talkenna. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo? Irugiyon ti agsanay! Dikay agmutmuttaleng a kasta! Adda maangay a palaban inton Sabado. Innem pay nga aldaw manipud ita. Isu a nasken nga agsanaykayo a naimbag. Nalawag! Wen, boss! Boss! Asinoman nga agsukir, daytoy lalat a saplitko ti maramananna. Wen, boss, Maskay. Wen, boss! Wen, boss! Sige! Irugiyon ti agsanay! Makitak ket nalaing dagiti amin a balud, Ansot. Wen, Big Boss. Aminda ket agtungpalda ken Maskay. Wen, Big Boss. Ne. Adda ti saan a makasurat. Asino daydiay? Wen. Daytay insangpetyo nga ubing daydiay, Big Boss. Kasta? Talaga a saan pay a makasurot, Big Boss. Gapu ta ita laeng nga agsanay. Ania ngay ti ammona? Masapul nga agsanay pay a mabayag. Talakawan pay, Michael, Fatima. Saan pay nga agsubli. Apay ngay? Wenno, nagawid kadi idiay lugarda? Dayta ti jack up mo. Gapu saanen nga agpakpakita kaniak. Ania ngata ti naknakanna? Ta di met la nagpakadan sakbay a pimmanaw. Diak ammo. Ngem, ul-ulayek panagsublina. Gapu naka ket labahador. Isu ti talkek ditoy puesto. Sige, Ma'am Chayong. Baliwakto manen ti agsubli. Bareng addanton. Sige laeng, Fatima. Talaga nga awan ni Michael? Apay ngata ta di pay la nagsubli? Masuronak kenkuana. Ania metten? Amangan no nagawid a. Ngem agsublinto met laeng. Saan a bale. Agsublitanto manen, Doray. Bareng makitakto met laeng. Oh, ania ngay? Agsublitan idiay simbonan? Wenno, agawidta pay la idiay mansion? Agawidta pay idiay mansion. Sige, inta ngaruden. Roldan, inton bigat, mapanakon idiay Bugallon. Kasta ti kuna ni Papa. Isu nga immayak, ta agpakadaakon kenka. Layla? Ni, inarakupnak metten. Wen a, ta kailiwkanto. Ikarik, Roldan. A no adda panawenko, umayakto ditoy kalapawmo. Agyamanak. Sapay koma ta agsabat ti dalanyo ken ni Michael. Padasekto a sapulen iti pagtrabtrabahuanna. Ti kunana idi, maysa a pagtagilakuan iti construction materials ti ayanna. Ah, sige, ta sapulekto. Agyamanak, Layla. Roldan, agsingsingpetka koma latta, a. Ha? Apay ngay nga agluluaka metten? Gapu ta nagmadi ti riknak a pumanaw. Kasla ngamin saanka a kayat a panawen. Ha? Sika met, Layla? Sabagay, talaga nga umaykanto sarungkaran, Roldan. Wen a, agur-urayak a kanayon, Layla. Roldan, ania ti panagawatmo iti kastoy nga ar-aramidek? Ania nga ar-aramidem? Ti kanayonko nga isasarungkar kenka, a. Awan ti dakes nga ar-aramidem. Kinapudnona, kanayonko met nga ur-urayen ti umaymo. Ha? Wen, Layla. Diak man ammo. Diak met maawatan ti marikriknak kenka. Roldan. No mabayag a dika umay ditoy ayanko, mail-iliwak kenka. Padpadaanak a kanayon ti umaymo. Roldan. Isu a no mapankanto idiay Bugallon, sigurado a kailiwka a kanayon. Ikarik, Roldan. Sarungkarankanto. Ikarik dayta. Oh, adtoy ti mango juice mo. Kasla panagriknak ket nabambannogak. Inumem dayta juice mo ket aginanakan. Di uray man maturogka nga agmalmalem. Wen, kasta ti kayatko. Maturogak iti agmalem. Ket siak met, agdalusak ditoy mansion. Ken agsibugak man idiay hardin. Aglaylaysa metten dagiti sabong idiay, ta di met nasibsibuganen. Sige. Sige. Inumem ngaruden dayta mango juice mo, ket aginanakan. O sige. No nakaturogakon, dinakto singaen a. Riingenka a no mangantan. Mangankanto lattan. Ta diak kayat ti masinga. Sika, Siglap! Apay a dika makasurot iti garaw dagiti kakaduam? Ha? Kua? Padpadasak met ti sumurot. Ah! Annay ko. No dimo kayat ti masaktan, agpursigika! Naulpitka a tao! Awan asim! Ania? Ah! Annay ko! Ania? Utusan ni Michael, Boss Maskay. Kabarbarona dayta. Isu a dina pay la ammo ti ar-aramidenna. Kasta gayam a, daytoy pay ngarud! Ah! Uston! Ay! Ah! Pues, sika ngarud ti isublatko! Ah! Ah! Dakayo a lima a talkek, dumngegkayo iti ibagak nga aramidenyo. Wen, Boss Maskay. Wen, boss. Amin a makitayo nga agbayunabed iti panagsanayyo ken iti trabahoyo ditoy pasdek, ipulongyo kaniak. Wen, Boss Maskay. Wen, boss. Masapul a madusa dayta a bayunabed. Wen, Boss Maskay. Isu a dakayo a talkek, rumbeng nga alistokayo iti trabaho. Iti kasta, saanak a gumura kadakayo. Wen, Boss Maskay. Ipulongyo kaniak ti sukir tapno madusa. Mang Pitong, agingga't kaano ti kastoy nga ar-aramiden ni Maskay? Michael! Kanayondatayo a ranggasan. Ay, sika la unay. Ammona la ngaruden, nakabarbaroka pay laeng iti panagsanay. Ngem saplitennaka latta. Mang Pitong. Ay, kaasika met. Ubingka pay. Ngem maparparigatkan. No koma ta sibibiag pay ti dadakkelmi, saan koma a mapaspasamak ita kaniak ti kastoy. Michael! Nasapada ngamin a pimmusay, Mang Pitong. Ket ti apongmi, nga isu ti nangay-aywan kadakami, pimmusay metten. Isu a duduakami laengen iti kabsatko nga agsinsinnaranay. Ngem kasano pay ita a matulongak ti kabsatko? Ket addaak metten ditoy. Kaasikayo met. Ay na. Uray dakdakami laeng iti kabsatko. Uray awanen dagiti nagannakmi a katulonganmi iti biag. Adda met ambisionmi, Mang Pitong. Michael! Ti kabsatko, kayatna ti agbalin a pulis. Ket siak, no makalpas ti kabsatko iti panagadalna, agadalak met. Ti kuna ti kabsatko, agbalinakto met a pulis. Mayat gayam ti planoyo iti biag, Michael. Wen, Mang Pitong. Ngem kasano pay a matungpal dayta? Ket addaak metten ditoy. Ania ti mapasamak kaniak ditoy, Mang Pitong? Iti panagriknak, ditoyakon a matay. Ranggas ken ulpit ti laklak-amentayo ditoy a kaslawan ti kaimudingantayo ditoy lubong bayat nga addatayo ditoy. Naranggasda. Naranggasda. Michael, diak ammo no ania ti nasayaat nga aramidentayo. Ngem sapay la koma ta makaruartayo met laeng ditoy a pasdek. Mang Pitong. Mala, naturogka metten. Katalangan ti saan pay a naturog. Aginanaton, ta sigurado, masapatayo manen a bumangon tapno agdalus ditoy pasdek. Maskay, asino ti napilim a lumaban? Addan napilik, Ansot. Asino ngarud? Ni Siglat. Asino a Siglat? Ti insangpetmi ditoy pasdek nga ubing. Ania? Ni Michael? Wen. Daydiay nga ubing ti kayatko a lumaban. Saan a mabalin. Isu ketdin ti ipasungalngalmo iti laban. Ania ngay ti ammo daydiay? Ket kabarbaro pay laeng. Oh, ibagak ken ni Big Boss a saan a mabalin ni Michael. Awanen ti mabalinmo, Ansot. Gapu ta no ania ti imbagak, agtungpal lattan ni Big Boss. Mangkitakan iti sabali. Saan a ni Michael, ta dina pay kabaelan. Kas iti nakunakon, Ansot, awan ti makalapped iti kayatko. Pudno ngata a ni Michael ti ipasungalngalda iti laban. Ania ti agur-uray a gasatna iti kaaddana iti pasdek ni Solomon? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Biag wenno Patay. Ti napalabas, inarakop ni Laila ni Roldan iti panagpakadana, ket dita, kinuna met ni Roldan a kailiwnanto la ketdi daytoy. Nagkari met ni Laila a sarungkarannanto latta, uray addan idiay Bugallon, ta dina kabaelan a dina makita daytoy. Kabayatanna, iti pasdek, gapu ta saan a masurotan ni Michael ti ar-aramidenda a panagsanayda, sinaplit manen ni Maskay. Inanawan ni Pitong daytoy ngem isu metten ti naisublat a nasaplit. Dinamag ni Ansot ken ni Maskay no asino ti maipasungalngalto iti laban, ket kinunana a ni Michael. Nagkedked ni Ansot, ngem kuna ni Maskay nga awan ti makalapped iti kayatna. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Saan a mabalin a ni Michael ti lumaban. Ania ngay ti ammo daydiay? Kabarbaro pay laeng. Ibagakto ken ni Big Boss. Wah! Awanen ti mabalinmo, Ansot. Gapu ta no ania ti ibagak, agtungpal latta ni Big Boss. Mangkitakan iti sabali. Saan a ni Michael, ta dina pay kabaelan. Kas iti nakunakon, awan ti makalapped iti kayatko. Sabalin sa metten ti nasumokmo, Maskay. Ta ania koma? Nalastogka la unayen. Ti kayatmo, amin nga ibagam ket matungpal. Gapu ta siak ti makannawan ni Big Boss. Agraraman! Dinakon kontraen, Ansot. Gapu ta saanka met laeng nga agbalin kaniak. Naglastogka talaga. Awan ti maaramidam no ibagak a ni Siglat ti lumaban. Maabak man wenno mangabak, awan aniamanna. Ay! Dakayo! Ania ngata manen ti ibaga dayta a ranggas? Dumngegkayo amin! Dakayo a balud! Adda manen dayta a ranggas. Masapul nga isuroyo a naimbag ni Siglat a makilaban. Ha? Asino a Siglat, Boss Maskay? Awan sabali no di dayta ubing a kaduayo. Gapu ta isunto ti maipasungalngal iti laban no Sabado. Ania? Siak? Sika. Nagalasen. Saan a mabalin, a. Ania ngay ti kabaelam iti laban? Matayka, a. Naawatanyo ti imbagak, ha? Ay, ubingka pay, Michael. Isuroyo a naimbag ni Siglat, ta isu ti maipasungalngal inton Sabado iti laban. Saan a mabalin. Langgo nga talaga dayta a Maskay, a. Sika ketdin ti ipasubona. Mang Pitong. Saan a mabalin a ni Michael ti lumaban. Ah, kontraennak gayam, sika Pitong, ha? Ha? Pues, no saan a ni Siglat ti lumaban, sika ngarud. O ania, agpilika. Sika wenno ni Siglat? Siak! Sika? Bueno, patganka, Pitong. Oh! Dakayo a balud! Ni Pitong kano ti lumaban. Saanen a ni Siglat. Pitong gayam. Bueno, agsanayka a naimbag, Pitong. Awan ammom iti pannakilaban. Isu a rumbeng nga agsanayka. Sika ti awan ammona. Laglagipem a siak, dakami a naggapu ken ni Don Tomas ti nangisursuro kenka iti pannakilaban. Agpayso dayta, Boss Maskay. Ania? Ngem pulos a dika met makasurot. Isu a bassit laeng ti ammom. Ha? Ania? Wen met, ngamin, awan ammom ta babbabka. Ah, talaga gayam a karkaritennak a, Pitong. Ha! Ita, Pitong. Ania ti makunam? Nakaritka no adda igammo. Ha! Nita! Sige! Ibbatam ta armasmo ta agpinnadasta. Ipaneknekmo a nalalaingka ngem siak. Ania? No talaga met laeng a nalaingka, aglabanta. Makita ita ti mas nalalaing ngem data. Ibbatam ta armasmo! Oh, awan ti inarmasan. Talaga met gayam a tangsetka ania, Pitong. Sige! Patgak ta kiddawmo. Idissok ti amin nga igamko! Sige, aglaban tayo! Maskay. Isu a malasmo ita. Apia! Awan met gayam ammom, Boss Maskay! Tumakderka! Malisiam ti kugtarko, Maskay, ket na-outbalance ka. Tumakderka! Ipakitam ti kinalaingmo! Dinak karkariten, Pitong! Ikkakon iti pagnakmanna. Maabak! Oh! Ania't napasamak? Boss, nakaragsakkami nagbuya. Hoy, Maskay! Bumangonka dita! Awan, napukawna ti puotna! Ania? Naglabanda ken ni Pitong! Inabak ni Pitong! Ania? Kayana! Ah, annayko. Oh, adda ita. Nailutkon ti nablo kenka, Maskay. Salbagka talaga. Awan pay umno nga aramidmo. Agikaro kaniak daydiay a Pitong. Kunak met a dika aglablabes, ta mabalsanka. Salbagkanto met. Aginlalaingka a kanayon. Balsekto daydiay a Pitong. Saan a mabalin ti kastoy nga inaramidna kaniak. Oh, ania? Dua laengen nga aldaw ti palabsan ket labanen. Asino ti napiliyo a lumaban, ha? Kua, Big Boss. Ni Pitong, Big Boss. Saan a ni Pitong. Ni Pitong, Big Boss. Nalaing ni Pitong. Inabakna ni Maskay iti laban. Ania? Laban? Naglabankayo ken ni Pitong, Maskay? Naglabanda, Big Boss. Ket awan serserbi ni Maskay kenkuana. Kas makitayo met ita ni Maskay, ag-agalenna ti sakit ti bagina a binugbog ni Pitong. Ania? Napukaw pay ketdi ni Maskay ti puotna gapu iti panangbugbog ni Pitong kenkuana. Pudno kadi, Maskay? Kua. Dikan makapaglibak, Maskay! Big Boss. Ni Pitong ti lumaban inton Sabado, Big Boss. Gapu ta nalaing unay. Bueno, isu ngarud ti lumaban inton Sabado. Pagsaganaem iti husto. Wen, Big Boss. Ket sika met, Maskay. Urnosem ta bagim, salbagka. Wen, Big Boss. Wen, siak ti lumaban, Boss Ansot. Kaasi met ni Michael no isu ketdin ti ilabanda. Kapanunotan la ketdi ni Maskay dayta. Talaga langgong daydiay a tao. Ngem, ha! Awan met gayam ammona. Ammok nga abakek. Ngem kinaritko latta. Isu a daydiay, impapaskon ti sakit ti nakemko kenkuana. Grabe ti napasamak. Ngem pinuruam sa met, Pitong. Dayta nga inaramidko kenkuana ket balesmi. Adu ti maragsakan iti panangbugbogko kenkuana, Boss Ansot. Salbagto met daydiay a Maskay. Inikkak iti uray la nga. Isu nga ita, agnakem met ngatan. Saannaka a sardengan daydiay, Pitong. Kasta ni Maskay. Isu a saganaanyo a naimbag. Ania? Agingga iti dinaka mabales, saan nga agtalna. No awan igamna wenno paltogna, kabaelak a labanan, Boss Ansot. Basta siputanyo a naimbag ti garawna. Amangan no lib-atennaka, Pitong. No agyamanak, Boss Ansot. Ammonakami nga isakit. Pagyamananmi unay dayta. Palabanan! Ha? Da Bang Pitong ken ti kalabanna ti immuneg iti daydiay a landok a tangkal. Kasla tangkal ti tumatayab ti ayanda. Ngem nagdakkel. Kasta gayam ti usar dayta. Gagayyem! Uyaantayon ti laban da Pitong ken ti kabalubanna. Ha? Daydiay, nagposisiondan. Diosko, awan ti makasanud kadakuada gapu ta naitangkalda met. Kastoy gayam ti ar-aramidenda ditoy a pasdek. Kastoy gayam. Abakenka, kalabanko! Daytoy! Daytoy! Nalabakak, Pitong. Akupek ti kuarta dagiti nakipinnusta kaniak. Nangruna daydiay a Don Tomas a maysa a nakipinnusta. Wen, Big Boss. Ngem diak nakita ni Don Tomas. Mabuteng daydiay nga agpakita. Ta adda atrasona kaniak. Big Boss. Adu manen a kuarta ti akupek. Ad-addan a bumaknangak. Nangabakka, Mang Pitong! Nangabakka! Naglaingka! Wen, Michael, impakatko ti kabaelak tapno mangabakak. Kayatko nga ipakita ken ni Maskay a saanda nagbiddut a siak ti nakilaban. Siguro, no siak ti limmaban, natayakon. Wen a, nalaing diay kalabanko. Ket no sika ti nailaban, ay, diak ammon no ania ti napasamak kenka. Imbag laengen ta addaka, Mang Pitong. Utangko kenka ti biagko. Apay a kasdiay, Mang Pitong? Adda dagiti pulis a nakitak a nagbuya. Ket isuda payen ti tagabantay iti kangrunaan a ridaw a sumrekan dagiti agbuya. Gapu ta dagiti pulis ket kakadua ni Big Boss. Ha? Nabileg ni Big Boss, Michael. Tapalanna la iti kuarta dagiti agtuturay. Agtungpaldan a dagus iti kayatna. Kasta gayam. Kasta ti kabileg ni Big Boss. Ha? Ni Mang Ansot ti umasideg ditoy ayanta, Mang Pitong. Saanka nga agbuteng kenkuana. Saan a ranggas ni Ansot. Pitong, sika ti nangabak iti laban. Isu a maragsakan ni Big Boss. Ammom kadi, adu a kuarta ti napastrek, ken nagakup iti adu a kuarta. Gapu ta nangabak iti pusta. Ania koma kaniak, Boss Ansot? Uray ipadamagmo dayta kaniak, saanak a maragsakan. Ikkannaka iti gunggonam, ta pinangabakmo iti laban. Ania? Wen, Pitong, isu a mapanka ita iti ayanna. Saanen. Dimo pagpungtoten ni Big Boss. No kunana nga umasidegka kenkuana, umasidegka, Pitong. Sige. Ikkannaka iti gunggona. Gapu ta nangabakka, Pitong. Ikkanka met iti bingaymo tapno awan met ti makunam. Saan a kuarta ti kalkalikagumak a gunggonak, Big Boss. Ania ngarud? Kua! Pitong! Awatemon ti ited ni Big Boss a kuarta. Dika nagsao pay. Basta awatem lattan ti kuarta nga itedna. Perperengannak ni Boss Ansot. A kasla adda kayatna a sawen. Oh, ania, Pitong? Awatem kadi ti itedko a kuarta? Ha? Pitong, awatemon! Dika nagkedked pay! Ania ti kayat ni Pitong a gunggona? Awatenna ngata ti kuarta nga it-ited ni Solomon? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksion ken musika, Jun Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Biag wenno Patay!